VJ Gene atuluka, VJ Gene watuluka first post yoyambirira imene ayika pa Facebook page kwawo ndi imene yakuti God win. Yeah, God win. So yeah, indithu anyway, nkhani inali motero ukhoti kuja tanyindira kuti na feso tivera nawo kuti iwowa ali pa position yotani, koma panafika point ija yoti yomatenga tsopano mwanayo amene wachitidwa zimenezoyo kuti ayambe kunena nkhani ndi mumadziwa afuna apange protect identity ya mwana ndi ana nkhani njana ayipititsa kuchipinda ndi anakambirana kuchipinda. So zinakhanga kuti zativuta kuti tipeze kuti akambirana zotani kumene kuchipindako ndi kumabe angowapatsa belo kuti avichekeni kuti atuluke. So nkhani ndi imene ndithu, koma apa panali wanthu amene amachemelera nkhani kuti ayi asatuluke atere amene ali Tamia ja ndi after swatava zoti yo atuluka abweranso ndithu Tamia jawo alisonzo yankhula agulu ine nde appetite yoti ndingadye nde ndilibe kukhosi kukundipweteka zandipweteka kwambiri maona nde ndikungofuna tiza kumwa kuti kukhosi kukuzizizira chifukwa kukutentha ndikwesa uzinimbitsa mtima koma sizikutheka musonkhe mundisonkhele ndalama mugezi funa ndikagule kujeni fanta ndizimwa kudzizizira ana mulungu awa ndipweteka ine ana mulungu awa koma ine musonkhe ujeni ya fanta abobi ndekuti basi palibe chomwe chichitike kuzilimbitsa mtima sizikutheka. Watulukatu si watuluka, congratulations watuluka, congratulations si watuluka imene itimaicha awawawa awasimayeserotu amene wanali ma spirituality of life. Amene wanali ma spirituality of life kuti life is spiritual. Okay, the spiritual world will prove you wrong. So if anyone is coming here taking my mistakes onto in life and use them against Antomweaja, the spiritual world will use you against you. So congratulations, but this is what I can say. Muntu amene amalimbana ndi zinthu zomwe safuna koma zinthu zakuzipanga ndi anthu ambiri, just know kuti zinthuzo zinalipo zidakalipo zizakhalapo. Nde if you have no fear in you trying to fight zinthu zija, fight it using humanity. Don't fight it using Tamia Jazz behavior. Don't fight it using mahule. Don't fight it using mablesa. Menemu wachula waguri mablesa umabanga izindizi. Fight it with humanity. Fight it with love. Don't fight it with aggressiveness. Don't fight with trying to bring discrimination or hatred against people. Tiena malawi tizikondana. Titokoze kuti awaduluka. Tatokoza kuti aduluka. Adziwa tsopano kunena zokuti mulungu adziwa tsopano kuti mulungu ujanka murama uja kumena zokuti Tamia ja mulungu akumupanisha chifukwa ati wapita kundende. Mulungu yemweyo sayendera maganizo anthu. Ndosa mabwera pano mahanga orino yomarumidwa ndi mulungu pano pamene maragi anu simumaona maona maragi anzanu mumakhala mukulora ati mukulora nalora chibridge chikukugwera kumaimba mafoni hero iwe bridge nakugwera ati chifukwa cha maloto
mabangitsa ngori za mulunguzi ndizopya mabangitsa ngori za mulunguzi zizizi. It's like fear. Why don't we just preach the gospel with love? Preach the gospel without using anthu amene mukuwadziwa amene akupanga zinthu zoyipa pagulu. Preach the gospel with love, with humanity, not with violence or any emotions or with depression. Because I know you are going through a lot in life. Come, you know what? Do not make someone's life's personal issues your problem. Otherwise, you'll be depressed and talk nonsense. You end up like this. Ziko.